Хыԥхьаӡарала имаҷу, мамзаргьы ирацәоу амилаҭ рбызшәа ианыԥшуеит изтәу ажәлар рҭоурых, еизыргахьоу рдыррақәеи рԥышәеи рқьабзқәеи рҵасқәеи. Уи амилаҭқәа ашәышықәсақәа иргәылганы зеиқәырхара рылшаз ҭынхуп. Иара мыӡырц азы пату ақәҵаны аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Аха аӡәгьы изы имаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнагоу еиԥш ахархәара шамам. Аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аиқәырхара, арҿиара даара аҵак ду змоу усуп ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада Аслан Бжьаниа. Ари азҵаара аӡбара азыҳәаны иҟаҵоу рацәоуп, даара азыҳәара аҭахума. Есымшагьы аҳәынҭқарра ахадацәа, иара асоветская власть анаҟазгьы, аибашьра ашьҭахьгьы даара изҿлымҳан, х-программак рҟынӡа астратегиақәа еиҿкаан, аус адулан, аха егьа ус акәзаргьы, иҵегьы изхаҵгылатәу рацәоуп. Иахьа ҳзеизаз убри азыҳәан ауп, абри апроблема ҭаҳҵаарц, аихьӡарақәа ҳамазар, ҳрылацәажәарц, апроблемақәа иҟоу рыӡбаразы азнеишьа иашақәа ааҳарԥшырц. Ари зус аҟан, сара зегь реиҳа рыгәра згоит, шәыгәра згоит аспециалистцәа. Абызшәа аиқәырхаразы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы иҟаҵоу ашьаҿақәа дырзааҭгылеит анаукатә усуразы ауниверситет апроректор Џьулиета Адлеиԥҳа. Лара иазгәалҭеит, 2018 шықәсазы проект ҳасабла ишхацыркыз аԥсуа бызшәа аиқәырхареи арҿиареи рыпроблемақәа рыӡбара иазку алингвистикеи аинформациатә хархәагақәеи рцентр. Џьулиета Адлеиԥҳа иҟалҵеит алагалажәа Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥсуа бызшәа иазку ахеилак аԥҵазарц. Ари аҩыза хра злоу аԥышәа Урыстәыла Афедерациа Ахада Владимир Путин инапаҵаҟа ишыҟоу еиԥш. Ахеилак аԥҵахоит Аԥсны Аҳәынҭқарра Апрезидент иқәҵарала. Ахеилак ахада, ари абжьгаҩ, аҭҵааҩы. Ахеилак апрезидиум 10-ҩык, 11-ҩык инаргәырԥшуа, ҳара Урыстәыла ҳазацлабуа ҳаҟаӡам, даҽа ԥышәак ҳзыҟаҵаӡом, ҳара ҳамч заҟароу аҟара ҭҵаатәыс иҳамоу аурысқәа ирыӡбо азҵаара еиҵаӡам, еиҳамзар, избанзар, ҳара ҳҿы иӡбатәу иҵегьы ашәарҭара цәгьоуп, ишышәҳәаз еиԥш, аха ҳамчқәа гәаҭаны, 10-ҩык, 11-ҩык иреиҳамкәа апрезидиум иазхап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Уи анаҩсан ахеилакгьы, ахеилак 19-ҩык, 21-ҩык рҟынӡа нарзылаԥшуа ахеилак ахаҭа. Аҵара асистема ароль аԥсуа бызшәа аҿиараҟны дазааҭгылеит аҵара министр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәарҷелиаԥҳа. Аԥсны 39 ахәыҷбаҳчақәа аус руеит. 4000-ҩык иреиҳауп уахь иныҟәоу. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны 110 аԥсуа гәыԥқәеи 58 урыс бызшәала аҵара ахьырҵо агәыԥқәеи рыла ишьақәгылоуп. Аха абызшәатә ҭагылазаашьа агәыԥқәа зегьы рҟны еиԥшуп. Убри азы ахәыҷбаҳчақәа аԥсуа мамзаргьы аурыс гәыԥ ҳәа аихшара аԥыхтәуп, лҳәеит Ада Кәарҷелиаԥҳа. Ашколқәа ртәы ҳҳәозар, аҳәынҭқарратә бызшәа дырҵара мҩаԥысуеит ҩ-хырхарҭак рыла: аԥсуа бызшәа хатәы бызшәак аҳасабала, аԥсуа бызшәа аҩбатәи бызшәак аҳасабала дырҵара. Астатистика ишаҳәо ала, аԥсуа школқәа 60 ыҟоуп, егьырҭ 93. Арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи методика ҿыцла абызшәа аҵара аамҭа кьаҿла иазыҟаҵатәуп. Аԥсны иаԥсуам ашколқәа зегьы рҟны актәи класс инаркны иалагалатәуп аԥсуа бызшәа аҵара. Иахьатәи абиԥара иашьашәало аԥсуа бызшәа арҵага шәҟәқәа, арҵага цхыраагӡатәқәагьы еиқәыршәатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи алагарҭатә школи рбызшәатә ҭагылазаашьа ҭҵааны, акырӡа ианеиӷьхалак, ианыӷәӷәахалакгьы, аԥсышәала еиҭагоу гуманитартә маҭәарк, иаҳҳәап, аҭоурых, етап-етапла ашкол иалагалатәуп. Ахәыҷбаҳчақәеи ашколқәеи рҟны ҳҭоурых, ҳфырхаҵара ӡырӡгәа ацхыраагӡатә литературеи, аҵара процесс иацхраауа мультфильмқәеи алагалатәуп. 200 шықәса иреиҳаны иҵуеит аԥсуа бызшәа ашәарҭа иҭагылоуижьҭеи. Раԥхьаӡатәи амҳаџьырра аныҟала инаркны, иалагеит ҳәа иуԥхьаӡар ауеит ҳбызшәа апроблема. Аԥсуа жәлар ирхыргаз арыцҳарақәа ахнагеит ҳмилаҭтә бызшәа. Убри аҟынтә алшара маҷхеит. Аҳәынҭқарратә бызшәатә политиказы аҳәынҭқарратә усбарҭа аиҳабы Гәында Кәыҵниаԥҳа дазааҭгылеит Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәазы азакәани аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программақәеи рынамыгӡара амзызқәа. Актәи, аҳәынҭқарратә бызшәа апрестиж аҳаҭыр алаҟәра, абызшәатә хдырра аԥсыҽхара, уи ашьҭыхра алзыршо амилаҭтә идеологиа аҟамзаара. аҩбатәи афинансқәа разымхара, аҳәынҭқарра аекономика аԥсыҽра, ахԥатәи аспециалистцәа разымхара, иазыҟаҵоу аспециалистцәа рмаҷра, аԥшьбатәи аполитикатә елита, ачынуаа, анаукатәи арҿиаратә интеллигенциа рхаҭарнакцәа рыҩныҵҟа абызшәа ахархәара аԥсыҽхара, абызшәа аганахьала азҿлымҳареи агәцаракреи алаҟәра. Ахәбатәи азакәан ахәҭаҷқәа рынагӡаразы аус зуша амеханизмқәа рыҟамзаара. Афбатәи азакәан анагӡара ахылаԥшра зызуа аиҿкаара, иаҳҳәап, абызшәатә инспекциа аҟамзаара. Азакәан ахәҭаҷқәа рынамыгӡараз ахьырхәра, ахараԥсарақәа дыршәара алзыршо асистема аҟамзаара. Иара убас, аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәында Кәыҵниаԥҳа дазааҭгылеит аҭагылазаашьа арҽеиразы иҟаҵатәу. Аиҭахәаԥшра. Аԥсахрақәа ралагаларазы аусуратә гәыԥ аԥҵара. Аиҭахәаԥшра, избанзар, аҿҳәарақәа адырҩегь исҳәоит, убарҭ аҿҳәарақәагьы даҽазнык ирыхәаԥштәуп, хымԥада, иҭҵаатәуп. Аҩбатәи, аԥсуа бызшәа аиқәырхареи аҿиареи рзы аконцепциа ашьақәыргыларазы аусуратә гәыԥ аиҿкаара, аконцепциа иашьашәало аԥсуа бызшәа аҿиаразы аҳәынҭқарратә программа аҟаҵара. Ахԥатәи, Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иҟны аԥсуа бызшәа аҳәынҭқарратә программа анагӡара иахылаԥшуа аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵара. Ажәахәқәа рышьҭахь аиԥылара иалахәыз ргәаанагарақәа еибырҳәон. Издыруеит закәытә џьабаау ирбо аԥсуа бызшәеи алитературеи рҵаҩцәа, ирызнеиуа ахәыҷқәа зеиԥшроузеи. Иарбан бызшәоу излацәажәо, иужәлоу ҳәа уиазҵаар, иан лыхьӡ иҳәоит. Уаб ихьӡ уҳәар, Пицунда иҳәоит. Ушьҭа шәазыӡырҩ, сара шәгәы сырҿыхап ҳәа исҳәаӡом, ҳҭагылазаашьа салацәажәоит. Убри аҟнынӡа ацәажәарақәа ыҟоуп аҭаацәа рыҩныҵҟа. Иабаҳҭаху ҳара ҳхатәы бызшәа? Иабаҳахәо? Аԥсуа ус ацәажәара азин имаӡам, иашаҵәҟьаны, иабаҳҭаху ҳәа иан лбызшәа, ихатәы бызшәа, иԥсадгьыл абызшәа, иабаҳҭаху ҳәа ацәажәара азин имаӡам, аха ҳара ажәлар зегьы рыхдырра ҳара иаҳзышьҭыхӡом. Иабаихәо ҳәа ан азҵаара анықәлыргыла, аб азҵаара анықәиргыла, иҳардырроуп иабаихәо ибызшәадырра, иабеиԥырхагоу. Иҟоуп азакәан, ареклама азыҳәа азакәан ыҟоуп. Иҩуп зегьы астатиақәа рыла еиқәыршәаны иаабац азакәан ыҟоуп. Ахылаԥшра аҭахуп. Избан ақалақь аҿ, ақалақь ахада изилымшо абри азҵаара ахылаԥшра? Иара имоуми аструктура, убраҟа дыҟаӡами ауаҩы убри иахылаԥшуа? Издыруада, иҷыдоу азакәан хәыҷык иҵегь акы ацҵатәызар, ирҳәаат, апарламент ари ҳазтәуп, ирыдыркылап. Ҩ-сааҭки бжаки ицоз аиԥылара ахыркәшамҭаз Аԥсны Ахада аилацәажәара аихшьаала ҟаиҵеит. Сара усызҵаауазар, абри атәылахьчара ус еиԥшуп. Аԥсуа бызшәа убыс иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡо. Абра ҳара иаҳҳәоз азҵаарақәа 90% аекономика иадҳәалоуп, 90%. Арҵаҩы 25 000 акәымкәа, 50, 60 000 иауазар, уааҵәҟьа изҭаххо рацәоуп. Уажәы мчыла шьоукы ҳрацәажәозар, уажәы иҟоуп подбор, аԥара ушәар будет отбор. Убри аҟынтәи ажәалагалақәа иҟашәҵаз сара исаҳаит, зегьы анаҳҵеит, ара апротокол ҳамоуп. Ҳазхәыцып, ҽазнык ҳанеизо, еизо, иааҳаԥхьо, хыԥхьаӡарала изысшәахо ҳахәаԥшып, убри амҩа ҳақәлап. Акызаҵәык, шәара ишәасҳәо убри ауп, иарбанзаалакгьы ақәҵара ҳадаҳкылаӡом иаҳзынамыгӡо. Избан акәзар, иҟалоит убри зықәҵарақәа ԥарала иучаԥаша, ԥара авагылазароуп, урысшәала уҳәозар, источник финансирования. Уи башоуп, уи змам аус ианудукылалак, ианумԥшаалак, уи абиуџьет иарбазароуп. Сара иахьатәи ацәажәарала излеилыскаауа сазыразуп, абри еиҭахәаԥштәуп азакәан иҳадаҳкылаз арџьбара аганахьала. Дарбанзаалакгьы амаҵура зҭаху, амаҵура иҭахызар, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазар, уи Аԥсны ада џьара иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Дара аҭаацәараҿи ашколаҿи ианаамҭоу аԥсуа бызшәала имхәыцлар, имцәажәалар, ахатәы бызшәа ахархәара ԥсаҽхоит. Изеиԥшрахозеи наҟ-наҟ еиҵагылараны иҟоу аԥсуа интеллигенциа? Аԥсны ахатәы бызшәа аҵареи ахархәареи рзы ԥынгыла аныҟам, уи аҿиара ҳацхраауазароуп ҳара аԥсуаа ҳхаҭақәа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.